ucrtano more preko koga treba da pređemo, a mi ljudi, kao lađe natovarene, koje po njemu plovimo. A vrlo često tovarimo i pretovaramo te lađe i onim što je potrebno, onim što nije potrebno, a kako vidjeli smo današnjem evanđelju, zaista samo jedno potrebno. A mi ljudi, kako ko svako traži i očekuje životovom, da u tu lađu stavi ono što mu je potrebno, da ima imanja, da bude finansijski osiguran, da ne strada u siromaštvu, a oni koji se možda čine da su najpobožniji, oni kažu, taj Bože zdravlja, to nam je jedino u životu potrebno. A isti i onaj koji traži samo od Boga zdravlja, kao i onaj koji traži kola, isti su bezumnici, jer ne traže ono što je pretežno i ne traže ono što je najvažnije. Ne traže ono što nam je sam savršeni Gospod zapovedio, da i mi savršeni budemo, pa da ištemo samo Carstva nebeskoga i pravde njegove, a sve ostalo će nam se u životu dodati. I evo današnjega tužnog primjera, upravo toga, mladića koji priđe Hristu, koji je mislio da je sve zapovijesti izvršio, jer čuste kako mladić će da priđe Hristu, nakon što je Hristos narodu govorio, blagovijest svoje evanđelje svoje propovjedao, riječi života vječnog propovjedao, i sa farizejima se raspravljao, sa zakonicima se raspravljao, jer znali su pismo i znali su riječi iz pisma, ali nisu znali duha zakona i duha su se toga odrekli. Pa po svojoj prilici i mladić, ovaj bogati mladić, nalazimo svjedočanstvo ovom događaju kod ostalih evanđelista, kaže se kod svetog evanđeliste Luke, knez je zaista bijaše bogat ovaj mladić i bijaše kneževskog roda. Pa se kaže kako pripade pred noge Isusove i klanjaše mu se i govoraše mu učitelju blagi. Učitelju blagi govoraše mu, jer nije vjerovao da je nešto više od učitelja, nije vjerovao da je više, nešto više od ostalih rabina, ostalih učitelja jevrejskih koji uče zakonu Božijem. Pa mu priđe i kaže učitelju blagi, što da činim da naslijedim život vječni. A Gospod, gledajući srce mladića u dušu njegovu, gledajući da ima i neku namjeru da sazna nešto o spasenju, kaže mu, zapovijesti znaš. Ne ubij, ne ukradi, ne učini preljubu, ne svjedoči lažno. Počinje Gospod od onoga što je čovjeku svojstveno. Jer nije čovjeku svojstveno da čini te zločine i lakše je zaista uzdržavati se od tih strašnih stvari kao što je ubijstvo ili lažno svjedočenje ili preljuba. A onda ide Gospod ka onim pozitivnim zapovijestima i kaže mu poštuj oca svoga i majku svoju i ljubi bližnjega svoga. Ne dolazi Gospod one savršene zapovijesti. Ljubi Gospoda Boga svoga i bližnjega svoga. Ne govori je kao takvu, kao što je na drugom mjestu rekao svetim apostolima, tu dvojedinu zapovijest, da treba čovjek da ljubi Gospoda Boga svoga i bližnjega svoga kao samoga sebe. Ne zadržava se Gospod na tome i govori mladiću, ljubi bližnjega svoga kao sam, ljubi bližnjega svoga. A mladić odgovara, sve sam to sačuvao od mladosti svoje. Čuli ste kako mu kaže Gospod, videći da u stvari ništa od toga nije sačuvao i ništa od toga nije uradio, jer nije ono prvo i najvažnije zapovijest sačuvao, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svom snagom svojom, a istoga onda da proisteče da ljubimo bližnje svoje kao sebe same i sve ostale pozitivne i sve ostale zapovijesti koje nam naređuju da se od zla uzdržavamo, jer kaže Sveto pismo, ukloni se od zla i čini dobro. Nije dovoljno samo se ukloniti od zla i pobjeći negdje, nego ukloniti se od zla i činiti dobro, činiti ono što nam Sveto evanđelje govori, činiti ono što nam Sveta crkva govori, činiti sve ono što je potrebno na spasenju duše svoje, činiti ono što je potrebno da zadobijemo Carstvo nebesko i pravdu njegovu. Videći Gospod, dakle, da ovaj mladić ne izvrši u stvari ništa od toga, jer samo je spolje vršio kao što su svi fariseji vršili, a odrekli su se sile i duha zakona Božijega, savršenog zakona Božijega, kaže mu, ako hoćeš savršen da budeš, idi i razdaj sve svoje imanje, pa hodi za mnom. Nije Gospod svakome govorio da hodi za njim. Nekima je čak govorio koji su htjeli za njim da idu, da lisice imaju gdje glave skloniti i ptice nebeske gnijezda svoje savijaju,
a Sin Boži nema gdje glavu svoju da skloni. Upozoravao kako je teško vršiti zapovijesti evanđelske, upozoravao i kakvom će on sam smrću završiti i kako će se i sami apostoli uplašiti i razbježati, neispunjeni još uvijek blagodaću Duha Svetoga. Ali evo, ovoga mladića poziva da pođe za njim, poziva ga da razda sve što ima i da pođe za njim. A on, čuste, kako strašno, rastuži se, jer bješe veoma bogat i ne mogaše se lišiti. Ne mogaše se lišiti zato što nije shvatio suštinu nauke Hristove, zato što nije shvatio suštinu zakona Božijega, zato što nije shvatio suštinu Carstva Nebeskoga, da ni sa čim što na ovoj zemlji sakupimo, koliko god kupili, koliko god grabili, koliko god prisvajali sebi, ništa od toga nećemo odnijeti sa sobom, sve će ostati na zemlji ovoj, sve će se, kao što ćemo i mi se, naša tijela predati truleži, tako i sve ono što smo na zemlji sakupili, i to će se truleži predati, a samo ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjem ostaće i to će nas uvesti u raj, to će nam vrata rajska otvoriti. I eto, mladić ovaj bi pred samim vratima raja, tražaš od Krista blagoga koji ga i ukori čuste. Što me zoveš učitelju blagi? Što me zoveš, a ne vjeruješ ko sam? Što misliš da sam jedan od običnih jevrejskih rabina, jedan od običnih učitelja, a nisam, nego sam Sin Boži koji sam se ovaplotio, koji sam došao da vam u tijelu ovom ljudskom poslužim, koji sam došao da može čovjek đavola da pobjedi, smrt da pobjedi, grijeh da pobjedi, da na krstu razapet bude i da treći dan vaskrsne. Što me zoveš onda blagim kada je samo jedan blagi Bog? Zaista, samo Boga blagim i dobrim možemo da zovemo, jer od njega svaki poklon savršeni i svaka blagodat sa neba dolazi. Rastuži se Hristo zbog ovoga mladića, kojemu je bogatstvo ovoga svijeta i ovoga života bilo preče od Gospoda, bilo preče od Carstva Nebeskoga, bilo preče od savršenstva u Carstvu Nebeskom, i okrenu se svojim apostolima i reče kako je teško bogatima ući u Carstvo Nebesko. Nije rekao nemoguće, rekao teško. Zašto? I nije mjerio bogatstvo. Nije bitno da li čovjek ima jednu kuću ili dvije ili pet i koliko novca ima sakupljeno u džepovima ili u bankama i na računima, nego je bitno koliko se vezao za ova bogatstva, koliko je dozvolio da mamon i knež ovoga svijeta vladaju njime, koliko se oduševljava bogatstvom koje je sakupio, koliko je dušu svoju predao u ruke mamona, koliko je dušu svoju predao u ruke toga bogatstva, pa se tome raduje i tome se veseli, a Boga sveblagoga, Boga savršenoga, Boga zaboravlja. Zato je rekao Gospod, teško je bogatome ući u Carstvo Nebeskome, teško je svakome onome koji vezuje dušu svoju, koji Boga ima u bankama i na računima i u kućama i u stanovima i u imanjima, pa čak i u djeci svoje, u porodici svoje. Ako mu je tu Bog, taj će Bog da istrune zajedno sa njim na zemlji ovoj. A jedino Hristos neprolazni i vječni nudi riječi vječnog života i zato nam je rekao da se bogatimo Bogom, a ne onim što moljac razjeda i onim što lopovi potkopavaju i kradu. A kažu da sveti apostoli, znajući za slabost tijela ljudskoga i znajući za slabost ljudske prirode i znajući za ono što sveti oci uče, da je misao čovjekova od mladosti njegove naklonjena zlu, kako nas uče sveti oci. Pa kažu Gospodu, pa ko se onda Gospode može spasiti? Ono što je ljudima nemoguće, Bogu je sve moguće, kaže Gospod. Zaista, ako predamo sami sebe i jedni drugi i sav život svoje ruke Božije, u ruke Hristove. Ako nam ništa na zemlji ovoj ne bude važnije od Krista, ako uzmemo krst svoj i za njim pođemo, kako nas poziva, ne samo episkope, ne samo sveštenike, ne samo monake, nego svakoga kršćanina Gospod poziva da se odrekne svega na zemlji ovoj. U kom smislu? Da pobjegnemo svi u pustinji, da se svi sakrijemo, da svi pobjegnemo. Ne, braćo i sestre, ne traži to od nas Gospod, nego traži da pustinja naša bude u srcu našem, da pustinja naša bude u klijeti srca našega, da se tu saberemo, da tu sa Bogom razgovaramo i da nam ništa na zemlji ovoj nije od Gospoda bitnije, da nam ništa na zemlji ovoj nije od Carstva Božjega bitnije, da nam ništa na zemlji ovoj nije od onih Hristovih riječi, ištite najprije Carstva Nebeskoga i pravde njegove, sve će vam se ostalo dodati, ne bude bitnije.
Tako ćemo ispravno i pravilno koračati putem u Carstvo nebesko. Tako se nećemo usličiti ovome nerazumnom bogatom mladiću koji srce svoje položi u manje svoje bogatstvo svoje, a na Gospoda zaboravi i u stvari nijednu zapovijest Božiju ne izvrši, nego ćemo se usličiti onim hiljadama i milionima svetitelja Božiji koji Bogu ugodiše u tijelima, koji se pokazaše sličnim Hristu, koji htjedoše da izvršenu zapovijest budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Tako ćemo zajedno sa njima praznovati sa ovim divnim svetiteljima koji danas praznujemo čuste svetog mučenika Katonika i ostali koji sa njim postradaše, ali jednog svetitelja koji zamalo bi naš savremeni, jednog svetitelja koji dođe iz jeres i pređe u pravoslavnu vjeru, sveti sveštenomučenik Gorazd Češki, episkop Praški, koji postade od rimokatolika pravoslavnim hrišćaninom, vidje taj bescijeni biser koji se čuva u vjeri pravoslavnoj, pa postade episkop crkve pravoslavne od Maćeja Pavlika, rimokatoličkog Čeha, postade pravoslavni hrišćanin i pravoslavni monak i pravoslavni episkop Praški i Češki i postrada za ime Hristovo, za vjeru pravoslavnu od bezbožnih Njemaca tokom Drugog svjetskog rata, zato što je čuo onu zapovijest Božiju da ako ko položi dušu svoju za bližnjega svoga, da će se taj nazvati Sinom Božijim, da će se taj nazvati Bogom po blagodati, pa tako i on čuvajući bližnje svoje, stradajući za njih, preda dušu svoju Gospodu i kao sveštenom učenik, postrada u Pragu tokom Drugog svjetskog rata. Neka bi dao Bog da svako i od nas pred očima svojim ima primjer svetitelja Božijih i savršenih hrišćana koji su se trudili da sve za Hrista daju, a Hrista ni za što da ne predaju, kao što nas uči Đakon Avakum, kao što nas uče i mnogobrojni svetitelji srpski. Ne trebamo dalje da tražimo srpskog naroda, nego da gledamo u izobilje tih svetitelja, mučenika, ispovjednika, prepodobnih, pravednih, koji su narodu srpskom zasijali, koji su znali da nema ljepše vjere hrišćanske, koji su znali da ništa nije vrednije, ništa nije važnije od Hrista, i tako postali bogovi po blagodati, tako ušli u Carstvo nebesko, da bi Bog dao i mi sa njima da praznujemo kroz svu vječnost i kroz sve vjekove. Amin. Bože daj.